Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынгәымза 23 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут даҭааит Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ. Уи хықәкыс иаман алеишәа арыӷәӷәара, автомашьынақәа рыргыларҭа зеиԥшроу ргәаҭара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟагьы агәҽанҵаратә реидқәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Амашьына рныҟәцаҩцәа ауааԥсыра рымҩангаразы ашәҟәы рымоу ирымаму ашьақәыргылареи арыжәтә ыжәны аԥсҟы зку раанкылареи рзы. Арҭ аусқәа ҷыдала ахылаԥшра рзиуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Гагра араион Лӡаа ақыҭан инхо анаркотикатә маҭәашьар злырхуа аҵиаақәа еиҭаҳаны иман. Иара убасгьы ас еиԥш иҟаз аҵиаақәа идырбалеит Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан инхо заҵәы. Аҩыџьагьы рганахьала ашьаухатә ус хацыркуп. Изакәанымкәа арҩашьыга злыҵуа аҵиаақәа раарыхра идрыԥхьаӡалоит 1967 шықәса рзы ииз Гагра араион аҟны инхо Мумџьан Каро Аӡаҭ-иԥа. Атәылауаҩ Мумџьан Лӡаа ақыҭан инхарҭа иаҵанакуа аҵакыра аҭҵараан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицунда ақалақь ашьаусԥшаара амилициа аҟәшеи русзуҩцәа иԥшаан еилыргеит аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Иара аизҳара аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьар алоупаз арҩашьыгатә маҭәашьар аҟаҵаразы аӡа аҳасабала рхы иадырхәеит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Каро Мумџьан иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура иеиԥшу азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аиҟәша. Заарыхра азин ыҟам аҵиаа аныцәа еиҭаҳаны иман Ӷәада ақыҭан инхо 1961 шықәса рзы ииз Ҭодуа Мурман Шьалодиа-иԥа. Арҩашьыга злоу аҵиаақәа раарԥшреи рылгареи рзы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны атәылауаҩ Ҭодуа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭаларатә ԥышәарақәа ираамҭоуп. Сынтәа арзаҳалқәа аларҵеит 650-ҩык инарыцны абитуриентцәа. Иахьазы иҟоуп аҵараиурҭа иаднакылахьоугьы. Аԥышәарақәа хыркәшахоит ԥхынгәымза 30 рзы. Аҵараиурҭа аҭаларазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уанааҩналалак, абитуриентцәа ргәы хыҭ-хыҭра унымԥшырц залшом. Џьоукы аԥышәарақәа арҭахьеит, даҽа џьоукы раамҭа иазыԥшуп. Аҩбатәи екзамен ҳамоуп, економика, економикатә факультет сҭалоит. Уҽазыҟауҵозма, избан аекономикатә факультет? Сыздыруам, ус бзиа избоит ацифрақәа, економика, аперспектива, економикатә факультет дҭало иара Аԥсныҟа ирацәоуп. Абри азыҳәан сҭалеит аекономикатә факультет. Иахьа аҵыхәтәантәи екзамен сыман, иасҭеит, сҭалеит. Аԥхьатәи ԥышәара ҳаман аҩра, аҩбатәи ҿырҳәалатәи, уажәы англыз бызшәа ҳҭиит, шьҭа сазыԥшуп саартә еиԥш, сентиабр азы абрахь. Схы, ааи, адырра ҿыцқәа сыманы, сыстудентканы. Аҭаацәа ракәзар, рыхшара рзы ргәы былуеит, ирҳәоит, рыԥсадгьыл аҵеицәа иашақәан иҟалап ҳәа ишгәыӷуа. Атуризм дықәгылоуп, смоҭа иоуп. Аҩбатәи екзамен имоуп, иахьа английский имоуп. Еиԥынкыларыда зегьы ирҭиаат, иахьырҭаху ицаат, ахәыҷқәа ԥхьаҟа ицароуп. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы арзаҳал аларҵеит 650-ҩык инареиҳаны. Зегь раасҭа аларҵәара змоу ҳәа иԥхьаӡоуп атуризм ахырхарҭа. Уи амҩа иқәларц зҭаху рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иҳәатәуп иара убасгьы актиортә ҟазареи ахимиеи аматематикеи рхырхарҭақәа рыла арзаҳал алазҵаз абитуриентцәа шыҟам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз афилологиатә, аҟазаратә, економикатә уҳәа афакультетқәа рҿы адкыларатә ԥышәарақәа мҩаԥысуан. Арҵаратә еилазаара ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, сынтәа абитуриентцәа рдыррақәа еиҳа ихьысҳан егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Ашколқәа рҿы аҵаратә процесс рӷәӷәатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа сызҳәаӡом. Иаҳа-иаҳа имаҷуп афилологиатә факультет иҭало, иара англыз бызшәагьы иҭало маҷхеит, уаанӡа даара ирацәан. Аԥсуа бызшәеи алитература иахьиҭало маҷуп, аурыс бызшәа алитература маҷуп, аԥсуа бызшәа иаԥсоум ашколқәа рҿы, урҭгьы рхыԥхьаӡара маҷуп, есышықәса иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Рдырра атәы ҳҳәозар, убригьы ԥсыҽуп, убригьы есышықәса иаҳа-иаҳа иԥсыҽхоит, ашколқәа излаҳбо ала, русушьа усҟак иҳаракым, убра ашкол аҟынтәи ауп зегь шалаго, усгьы ижәдыруеит уи. Ус ами, ашкол аҿы хәыҷык ҽакала иазнеироуп абарҭ аҵара апроцесс. Иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа, иаҳа ицәахоит. Абри аибашьра анеилга ашьҭахь, аамҭа шыҟаз усгьы ижәдыруеит, аамҭа цәгьа. Убысҟан ҳҵаҩцәа, ҳабитуриентцәа убысҟан иаҳа иӷәӷәан, зынӡа иаҳзеиҿырԥшӡом усҟан иҟази уажә иҟази. Аҟазарақәа рфакультет аҿы акәзар, сынтәа ахырхарҭа ҿыц аартын, уи адирижиор изанааҭ ауп. Уи ашҟа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иахьатәи аамҭазын иҳадаҳкылахьоу ыҟоуп асахьаҭыхра ахырхарҭа ала, ахырхарҭақәа зегьы еилаҵаны, 38-ҩык. Уи ҳазын даара ибзиоуп. Уа урҭ рыбжьара иҟоуп ацәамаҭәатә дизаин, иҟоуп аграфикатә дизаин, иҟоуп аҿыханҵа, живопись ҳәа ззаҳҳәо, егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Сынтәа иҿыцны раԥхьаӡа акәны иааҳартит ахор-дирижиортә хырхарҭа, академическое хородирижирование ҳәа иашьҭоуп. Убри даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Аԥсны уи даара иахьа аспециалистцәа маџьанахеит, иҳамаӡам. Убри азыҳәан Алеко Алықьса-иԥа убригьы дазхәыцны амҩа ҳақәиҵеит. Ҳаргьы ицәгьамкәа сынтәатәи ала еиҿаҳкааит, напхгара иҭоит уи ахырхарҭа Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба. Иҳәатәуп иара убасгьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рахьтә имаҷымкәа аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи рҵара ахәԥса шыршәо. Урҭ 336-ҩык ыҟоуп. Дара рҟынтә 40-ҩык инареиҳаны ауниверситет иҭалахьеит. Дара хәыда-ԥсада аҵара рҵалоит. Аԥышәарақәа рыдкылара анхыркәшахалак ашьҭахь еилкаахоит шаҟаҩы аҳәынҭқарратә биуџьет абзоурала аҵара зҵо рхыԥхьаӡара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи Москва аҩны, Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникеи Галтәи араионтә хәышәтәырҭеи ирырҭеит амедицинатә маругақәа. Арҭ аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа 2022 шықәса рзы аҳәара ҟарҵахьан ацхыраара рырҭарц азы. Ахәышәтәырҭақәа рнапхгаҩцәа Асҭамыр Гамгиеи Лиана Амԥарԥҳаи Москва аҩны анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ирзыҟарҵаз ацхырааразы. Ԥхынгәымза 23 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭеит аҳәынҭқарра абираҟ амш. Аныҳәа хацыркын ахақәиҭра ашҭаҟны. Анаҩс уи иалахәыз рымҩа хан Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс ашҟа. Дара убасгьы иаҭааит аԥсуа бираҟ автор, асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтол ақыҭа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсуа бираҟ адунеи аҿ зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара гәышьҭыхгас иҟан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Дара аԥсуа бираҟ иазыркуан афырхаҵаратә шәақәа амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ԥхынгәымза 23, 1992 шықәса рзы. Аԥсуа бираҟ Аԥсны иагаз аиааиреи ахьыԥшымреи ирсимволны иҟалеит. Убри азыҳәан хәыҷи дуи уи иахӡыӡааны рнапы иқәыргыланы иааргоит. Есышықәса абираҟ амш аҽны Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ауаа рацәа еизоит. Хәыҷи дуи абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны, ԥсуа милаҭла еилаҳәаны аԥсуа жәлар рзы аҵак ду змоу абираҟ амшныҳәа иаԥылоит. Абри шьала икәабо ҳафлаг иахьа уажәраанӡа иааҳгаз шьала икәабаны иааҳгаз абри, уаҳа шьа мбо, агәабзиара бо, аԥсҭазаара бзиа ҟало, Аԥсны ибзиахт, илашахеит афлаг ахагыланы ишәыршәыро иҟалеит ҳәа азырҳәартә Анцәа иҟаиҵа. Уама ргәырӷьар залшом, есышықәса ари аусмҩаԥгатә зхы алазырхәуа ауаа рхыԥхьаӡара иахьацло. Убас ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә мш аҽалархәразы еизеит ҳтәылаҟны еиҿкаау Альфард клуб ахаҭарнакцәа, аԥсуа мотоклуб алахәылацәа, амаларныҟәцаҩцәа ргәыԥқәа, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Ҽааны иахьа амш шәгәырӷьааит, иахьа аныҳәа дууп, иахьа ҳбираҟ Аԥсны аԥсадгьыл абра аҷкәынцәа Аԥсны иҭахаз ирацәоуп, ҳашьцәа ҳаргьы абра иҳалоуп аветеранцәа. Убри нас иаҳуалԥшьоуп, абри иаҭаху ираҳҭароуп, хашҭра рықәымзааит, абра ажәларгьы аҳбла анаҩс иҟалозар абас аныҳәақәа иҵегьы ирԥшӡаны, иҵегьы ауаа рацәоу ҟало, убри ҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵа. Ҳара ҳклуб Аинар ахьӡуп, уи уажәшьҭа фышықәса ҵуеит ҳаҟоуижьҭеи, абри аныҳәа есышықәса убри абас ҳадгылоуп, имҩаԥаҳгоит. Ҳасасцәа иааны иҟоу иҟоуп, Урыстәылагьы уантәгьы иааит, абри аныҳәа ҳаицԥылп ҳәа. Абас ҳааизаны абра ҳааит, абра Абрек клуб ыҟоуп, Аинар клуб. Ауаажәлар абзиа еибабо еицгылоу убас аамҭа ҳзоула Анцәа иҟаиҵа. Аԥсуа жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит абираҟ амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Иҳәатәуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амшныҳәа азгәаҭаразы есышықәса ишаҭаауа хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ дыруаӡәкуп изныкымкәа ари амшныҳәа азгәаҭаразы ҳтәыла иаҭаахьоу Урыстәылатәи аблогер. Я здесь 10 лет, и я с каждым годом это мероприятие и День Победы посещаю, и всегда вижу, как меняется город в лучшую сторону, как становится чище, как появляется много новых кафе, много новых отелей открывается. То есть то, что сейчас и в Очамчире открылись, и в Гудауте, и Сухум, конечно, хорошеет с каждым годом. Очень рад это всё видеть своими глазами. Ари аҩыза агәҭакы амҩаԥгара рылшеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Идҳарбоит хықәкыс иҳамоу абри аҩыза акциақәа рҿы аҿари ахәыҷқәеи иалахәырц ирацәаны. Ирдыруазароуп рбираҟ, аҭоурых, абри зегьы ҟазҵаз, иназыгӡаз, аиааира ҳзаазгаз, нас абри аҩыза хықәкыс ҳамоуп. Иахьа иҳацхрааз аҷкәынцәа ҟалеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Альфард клуб ҳәа иҟоуп, жәдыруеит. Абраҵәҟьа амотоциклистцәа ҳҩызцәа Абрек клуб ҳәа иҟоуп, Аинар клуб ҳәа иҟоуп, Red Bike ҳәа иҟоуп, велосипедистцәа, абарҭ зегьы гәык-ԥсыкала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳааԥхьарахь азҿлымҳара ҳарҭеит, иҳадгылеит. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц инеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, ауаажәларра, аветеранцәа, аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы. Аныҳәатә мш иалахәыз ирызшан аԥсуа бираҟ асахьа зныз хыхьтәи ашәҵатәы. Уи аус адылулеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҿкааратә ҟәша аспециалист хада Алиса Инаԥшьԥҳа. Раԥхьаӡа акәны зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи абираҟ амшныҳәа, иахьа аныҳәоуп зегьы рзын. Убыс иҟалалоит, утәаны узызхәыцуа ргәаԥхаӡом. Абри ирласны минуҭк рыла иуӡбаз акы убри есымша иалырхуеит. Избан сыздырам, ифотосахьоума, иҭыху џьара сахьакоума, абас иаразнак ирласны иҟауҵаз иаҳа ауаа рхахьы иааиуеит. Иалырхит абри адизаин, нас иаҳаӡбеит. абри автовело ныҟәара иалоу зегьы еиԥшны еилаҳәазарц. Анаҩс аныҳәатә мшы алахәылацәа зегьы рымҩа дырхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ аԥҵара авторс иамоу Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтолҟа. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылаша ирнуп амаҿа, уеибамган, уҭымҟьан, ақәылаҩ ихҿа, иануп аԥсуа бираҟ амаҿа. Сгәашәаҿ иаҳԥыло, ҳгәашә узаркым, абар ҳа ҳнапаҵагь абџьар акым, еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Ҳабацәагь мап, иқәылаҩцәаӡамызт, мшын нырцәахара рымҩақәа гамызт, амҩақәа уахьынтә ҳа ҳашҟа еихон, аԥсуа иан иԥсадгьыл ихьчон. Аԥсынтәыла абираҟқәа, ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, Аԥсынтәыла абираҟқәа згәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылашо иануп амаҿа. Иара убасгьы ҳтәылаҿы еиҿкаан еиуеиԥшым акциақәа. Урҭ ируакхеит абылтәы ҭирҭа Подорожник аҟны имҩаԥгаз. Абылтәы аҭаҭәаразы уахь имҩахыҵуаз ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзыршон Аԥсны абираҟқәа. Пожалуйста. Сейчас, сейчас мы дадим. А это какой флаг? Пожалуйста, с Днём флага поздравляем. И флага праздник. Анцәа иҳәа. 19 сааҭ 30 минуҭи рзы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьантә Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь анеиразы амшын аԥшаҳәала еиҿкаан амотопарад. Еиҿкаан аконцерттә программа. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш иазкыз аныҳәа хыркәшан атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәа ашҭаҿы. Уи иалагаанӡа аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәала аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи аҽыҩқәа ирықәтәаны абираҟқәа кны имҩасит. Аныҳәа аҟнытә Алхас Ԥсардиа ианҵамҭа. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәаҭара иазку аныҳәатә хәылԥазы рхы аладырхәит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, уаажәларра, хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Аныҳәаҿ иубон аԥсуа маҭәала иеилаҳәаз, абираҟ иаҵагылаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Аҿари аспорти рхеилак аусбарҭа еиҿнакааз ахәылԥаз ашҟа имҩахыҵыз зегьы аҭагылазаашьа бзиа рыман, ҭынч итәаны амузыка иазыӡырҩыртә еиԥш. Абас иҳаӡбеит, нас, аҿари аспорти ахеилак, аҳәынҭқарратә хеилак, иахьатәи амш ныҳәа ҳаԥыларц, ҳабираҟ иамшуп. Зегьы-зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Иахьа, нас, убас иҳаӡбеит, апробег дуӡӡа ҟаҳҵеит, авто, мото, велопробег захьӡу. Аԥхьаӡа ҳнеин Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҳаҭгәын аҿы ашәшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит. Уи аамышьҭахь Кәтол ақыҭахь ҳнеит. Валера Гамгиа, нас, абри зегьы еиҿызкааз ҳбираҟ, нас, автор, иҳаҭгәын аҿы ҳнеит, уаҵәҟьа ашәшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит. Иҭахаз аҷкәынцәа рбаҟақәа кны ҳнеин ашәшьыҵәрақәа шьҭаҵаны, абас ҳхынҳәны ҳааит арахь. Аамҭа уадаҩқәа иргәылган, иахьа уажәраанӡа иаагоу ҳҳәынҭқарратә бираҟ анаԥырҵоз амшқәа згәалашәо иахьагьы иҟоуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Еилатәараҿы ауп абираҟ ахьыҩнаргалаз. Уи ахҭыс ныҳәак ирзаҩызан аԥсуааи Аԥсны бзиа избоз егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәеи. Абри апарламент аҿы анрыдыркылоз афлаг мышк шагыз, Гамгиа иааган иаҳзынижьит. Сара асеиф аҿы иаҵәахны исыман, хылан иҳацәмыӡырц, акы азырмурц азыҳәан ақырҭуа. Апарламент аҿы иахәаԥшуан, апарламент аҿы анахәаԥшуаз, сагәгәач, иҳәеит, сусқәа маншәаланы, иҳәеит, апрениа дәықәлар, иҳәеит, сыла усырбоит, иҩнагала, иҳәеит, афлаг. Ус иасҳәеит, уара анкьа акомҿараҿы аус зухьан, сҳәеит, сашьцылахьеит, абри афлаг, сҳәеит, аҷкәыни аӡӷаби аԥсуа маҭәақәа ршәны идыркны иҩнаҳгалап, сҳәан. Уара абри акоммунист ҵасқәа урҟәаҵ, иҳәеит, уи аҩыза аамҭа ҳамаӡам иахьа, иҳәеит, дасу усырбо, сейф иҟынтә иааганы иуманы уҩналоит, иҳәеит. Уи аԥхьа убри афлаг апарламент аҿы са соуп иҩназгалаз, ҳаԥсуа жәлар ианырба. Иҟалеит аиаша иаҿагылоз, абираҟ ацәыргара згәамԥхозгьы, урҭ еиҳарак ԥхьагылара рзыруан ақырҭқәа. Сыман ҳаныҩнала, зегь хагахан иахәаԥшуан, ани всё, ани аеҵәа аԥшшәы ргәамԥхеит. Уи ари, иҳәеит, аԥсҭазаара иадҳәалоу аеҵәа ԥшшәуп, иҳәеит, ари, иҳәан, ну, нас ани агербгьы иҟаз, ани Абрыскьыл ас дхысуа, аҭыӡшәа ҟаҵарагьы ианалага, ус иеиҳәеит, абри шәара ишәымоу Амирани, иҳәеит, еиԥшуп абри Абрыскьылгьы, иҳәеит, аеҵәа кыдиԥаауеит, иҳәан, ани Амирани аниҳәа, дара ишхәыцуаз, ишеиҿаркуаз, ишеимаркуаз убыс аҽны ирыдыркылт. Аԥсны иеиуеиԥшым аамҭақәа рзтәи абираҟқәа назгоз раԥхьаҟа ицон иахьатәи ҳбираҟ еиҵыхны изкыз аҽыуаа. Дара рымҩа хацдыркит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашҭаҟынтәи. Иахьа ҳбираҟ аира иамшуп. Даараӡа ҭоурых дук змоу, ҵак ду змоу, аԥсуа жәлар рхаҿсахьа аазырԥшуа абираҟ ду иахьа аԥхьаҟа даараӡа ирацәоуп имҩаԥгатәу аԥсуара аҭоурых арҿиара аганахьала. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, абри зегьы иацҵаны, ирманшәаланы, ишахәҭоу аԥсуара ҭоурых ҭҵааны иныҟәыжәгап ҳәа даараӡа ҳақәгәыӷуеит. Абзиара шәымазаат зегьы, зегь ҽаанбзиала шәнаат. Иахьатәи амш аныҳәа аԥсуа жәлар ҳзыҳәан зегьы даара акрызҵазкуа ныҳәоуп. Ари ҭоурыхлагьы жәытәнатә аахижьҭеи ҳабацәа, урҭ рабацәа даара изықәԥахьеит. Шьаарҵәырала икәабоуп ҳбираҟ. Шәадныҳәалаз ҳаԥсуа жәлар иахьа аныҳәа ду иҳамоу, адунеи уаҩытәыҩса дықәнаҵы аԥсуа жәлар аԥсадгьыл Аԥсынра даԥшәыманы, абираҟ шәыршәыро хәыҷгьы дугьы шәагымкәа-ҳагымкәа зегьы убас Анцәа иҳаҭәеишьааит инагӡаны, ҽаанбзиала ҳаицнаиаат. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟны инагаз аҭоурыхтә бираҟқәа рҵаки урҭ зҵазкуаз аамҭақәеи рҭоурыхи еиҭаҳәаны асценахь ихаргалон. 18-тәи шәышықәса анҵәамҭазы, 19-тәи шәышықәса алагамҭазы Аԥсны иахашәыршәыруан абри абираҟ. Аныҳәатә хәылԥаз ашҟа имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын аконцерттә программа. Уи иацын ашәаҳәареи акәашареи. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Аԥсҳәытәи агәыԥ аусзуҩцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит амца арцәара иахьынӡазыхиоу аилкааразы. Аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, дара иаадырԥшит азанааҭтә дырра ҳаракы шрымоу. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа ахархәаҩцәа иреилнаркаауеит ԥхынгәымза 25 асааҭ 10 инаркны 13-нӡа амҩадуқәа Имам Шамиль, Чачба, Аспорттә, Аҩардан, Агәмаа, Март 4, Басариа, Инал-иԥа Гәлиа, Џьонуа, Амҷба рыҟны афымца алашара шыҟамло имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыхҟьаны. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәаразы амҵәышәымпыл аицлабра мҩаԥысит Пицунда. Аԥҟара ҿыцқәа инарықәыршәаны хҩы-хҩыла еицлабуан. Атурнир иалахәын 20 команда. Уи аартра аҽны аспортсменцәа ирыдныҳәалеит Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин, Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Аиндаҭларақәа рҿы аиааира агеит Гәдоуҭа ркоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагра. Араӡны рҽаԥсартәит Драндатәи акоманда аспортсменцәа. Аиааира згаз Тула ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоу афинал ашҟа ицоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәымза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҟны ақәа леира алшоит. Аҳауа аԥхарра ҽынла 26–31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.